الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ɗon yetta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, mo hannde bo hawri en alarba, Zulqa'ada ɗon mari nyalɗe 28, hijira Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗon mari hitaande 1445. Waɗi deydey be lewru Nasaara jeegoyaɓo, ɗon mari nyalɗe 5. Miladiya ɗon mari hitaande 2024. Hannde alhamdulillah, min ɗon haa majlis amin 11 nder muqaddima risala, en wayrino naane ma janngugo. Inchallah, hannde bo min umman haa gallifiiɗo rahimahullah wiyata: علم كل شيء قبل كونه فجرى على قدره، لا يكون من عباده قول ولا عمل إلا وقد قضاه وسبق علمه به. Moodibbo rahimahullah ɗon wi'a: علم كل شيء, Jawmiraawo ɗon anndi kala ko ɗumejum pat. Haa min wolwino darsi, nder ɗo darsiire amin 10, min wolwino haala nuɗɗingo hoddiroore, hayru man be sharru maajum. To hannde bo dow anndal Jawmiraawo. O wi Jawmiraawo ɗon anndi kala ko ɗumejum pat. Walaa bo mo anndi kala ko ɗumejum sey Allah man tan. No a mardiri anndal pat, anndal ma yottay je Jawmiraawo. Anndal ma yottay je annabiijo. Anndal ma yottay je Sheyɗan ma, yottay. E nonnon bo no goɗɗo mardiri anndal pat, Jawmiraawo wiyata: "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا." Walaa ko mi hokki mon nder anndal illa seɗɗa. Daliila maajum on nde Allah yerɓi Annabi Muusa alayhi salam haa Hidir, kanko man fu alayhi salam. Nde ɓe wari ɓe dillan, nde ɓe wari wa'ugo koombowal, sonndu feere wari yari ndiyam nde gootel, sey fiiri dilli. Hidir wiyata Annabi Muusa: "A yi'i, min be ma pat anndal en mari ɓuray ko sonndu ɗo wari yari haa maayo ɗo. Anndal Allah bo, kanjum on a yi'ata maayo ɗo. Jotta maayo teeku, mo waɗi timmingo teeku? Walaa. Walaa mo anndi haa teeku fuɗɗi, walaa bo mo anndi haa timmi. To banni Allah ɗon mari anndal lugguɗum, walaa ko o anndaa. O ɗon mari anndal dow ko mooɓi, e dow o ɗon mari bo anndal dow ko fecciti pat o ɗon mari. Naa bana Ibnu Arabi, naa Ibnul Arabi, ngam Ibnu Arabi man ɓe ɗon ɗiɗi. Ibnul Arabi kanko moodibbo sunna on, haa ma o wallifi, o ɗon mari defte, nder maaji Ahkamul, hunde ɗo, Ahkamul Qur'an, deftere tafsir on. Amma Ibnu Arabi, kanko fu o ɗon aaƴa o julɗo, amma bo o hoosi laawol mutafalsifa, maana philosophe en. Haa ma o ɗon wi'a, Jawmiraawo kam ɗon anndi ko mooɓi, amma ko fecciti kam pat o anndaa. Maana misaalu, Jawmiraawo ɗon anndi duniya kam, amma o anndaa lesɗe duniya. Ko ma Jawmiraawo ɗon anndi ma an, no a woni ɗo Jawmiraawo ɗon anndi ma, amma o anndaa juuɗe ma, o anndaa kosɗe ma, o anndaa wato ko fecciti geɓe ɓanndu ma pat, Jawmiraawo anndaa. To e nonnon bo Aristote, kanko fu o wiyata, kanko fu ɗum philosophe, kanko man fu ɗon nder ɓen wiyata haala banni. To amma Jawmiraawo walaa ko o anndaa. O wi: "فجرى على قدره." Nden bo kala ko a yi'ata saalata pat, ɗum ɗo dogga on dow ko Allah hoddiri. Walaa ko saalata, walaa ko waɗete. An man fuu walaa ko tawata ma, walaa ko a heɓata, illa Jawmiraawo arti hoddiri. Walaa ko watta haa duniya ɗo, way Allah hoddiraay ɗum. E nonnon bo walaa ko watta haa duniya ɗo, way Allah Jawmiraawo anndaa ɗum, ɗo kam ɗum fewre. E nonnon o wi'ata, "La yakunu min ibadihi qawlun wala amal." Laatataako haa jeyaaɓe Allah ɗo konngol. E nonnon bo walaa kuugal, illa wa qad qadahu, koy na Jawmiraawo arti hiiti ɗum. Kala ko tawi ma, be kala ko a heɓi pat, Jawmiraawo on arti hiiti. A heɓataako huunde hannde ɓe wi'a ay Jawmiraawo anndaano a heɓanno huunde man. Ko ma huunde tawataa ma hannde ɓe wi'a Jawmiraawo anndaano huunde man naane ma tawete. A'a, Jawmiraawo ɗo anndi ko ɗume, ngam kanko hiiti kala ko ɗumejum pat. Kanjum waɗi o wi ma, "Wa sabaqa ilmuhu," anndal maako arti ko ɗumejum. Ngam a laara, o tagi asamanji be leddi, nden bo o windi ko saalata haa asamanji be leddi man ɗo pat, bako ma o taga ɓiɓɓe Aadama be duuɓi 50,000. Pat o arti o windi. Ko tawata ma, ko a heɓata, ko saalata haa duniya man, nonnon ko saalata haa asamanji man pat Allah arti windi. Dalila maajum on, Jawmiraawo kanko walaa ko o anndaa. O wi, "Amma al-ilmu fa inna Allaha lam yajma al-ma'lumat. Alimun bi jami'il ma'lumat." O wi Jawmiraawo ɗo anndi be kala waato ko anndete pat. Muhiɗun bima tahta al-ard. Anndal maako ɗo firliti be ko woni les leddi pat, Jawmiraawo ɗo anndi. An jotta na ko woni les leddi a anndaa. Nder saare ma jotta a tawan ngaska nyu'i ɗon, amma a anndaa. E to a ɗo anndi ngaska nyu'i man ɗon saare ma bo, to ɓe ƴamanno ma limgal nyu'i woni nder ngaska man ɗo, a waawataa yeccugo. Amma Jawmiraawo kanko o ɗo anndi. To accu ngaska nyu'i ma, kanjum kam ɓadi ɗum luggay. Ressourceji je iri haa leddi pat Jawmiraawo ɗo anndi. Haa ɓe wasata ɓe heɓa pétrole, Allah ɗo anndi. Haa ɓe wasata ɓe heɓa or ko diamant pat Jawmiraawo ɗo anndi. Haa ɓe wasata ɓe heɓa kala matière première pat je en huutinirta, Jawmiraawo ɗo anndi. Enen kam na sey to en waɗi appareil tawon en heftata nda haa ɗo ɗo foti ɓe hefta kaza, haa ɗo ɗo foti ɓe hefta kaza. To amma be man fuu, woodi ko appareil man bo hollintaa ma, alhaali bo huunde man bo ɗon haa tonton. Amma Jawmiraawo nyukkini en, a fotaay a hefta. Kanjum waɗi no a mardiri anndal pat, no a anndiri huunde pat, anndal ma firlititaako ko a anndi man ma. Jotta a laara ɓiɗɗo Aadama, o feere maako, Allah gooto kanko on tagi mo. Amma tawan jotta haa ɓanndu ɓiɗɗo Aadama ɗo, spécialiste en ɓuri 100 haa ɓanndu ɓiɗɗo Aadama tan. Spécialiste en ko laarani ɓanndu ɓiɗɗo Aadama, a tawan ɓuri kaza. A tawan dentiste ɗon feere, ophtalmologue ɗon feere, chirurgien ɗon feere, ɗo pat bo ɓanndu ɓiɗɗo Aadama on ɓe laarata. Nden to goɗɗo kanko o spécialiste haa nokkuure feere, to a yaarani mo nyawu feere, o fotaay o hurga. Ko waɗi? Ngam kanko o janngay huunde man. Kanko o janngay. Jotta ophtalmologue, to nyawu nannganno goɗɗo je seekugo, o waawataa seekugo. Ngam ko waɗi? Naa kanjum o janngi. Kanko ko laarani gite on o janngi. Ko laarani noppi on o janngi. To laarɗo kam haa ɓanndu ɓiɗɗo Aadama tan, nden bo Jawmiraawo kanko tagi ma feere maako bo. To haa Allah hollina ma yo ase, walaa ko anndal ma firlititta. Nder ko taari ma be ko a mari pat, walaa ko anndal ma firlititta. Sey kanko tan Jawmiraawo man. Nden o ɗo anndi ko woni haa les, ko iri haa les lesdi pat Jawmiraawo ɗo anndi. Ila ma fawqa samawati, haa ko woni dow asamanji. Kala waato malaa'ika'en je woni haa asamanji ɗo pat Jawmiraawo ɗo anndi limgal maɓɓe. O ɗo anndi bo kuuɗe maɓɓe. O ɗo anndi bo no o senndiri ɓe kuuɗe maɓɓe. To hannde malaa'ikaajo gooto yeddanno, Jawmiraawo ɗo anndi. Kadi laaru no en ɗuuɗiri haa ɗo ɗo ma, a tawa kala ko goɗɗo feere watta pat Jawmiraawo ɗo ayni, ɗo anndi bo ko a watta. An on to himɓe ɗuuɗi haa yeeso ma, goɗɗo foti waɗa huunde feere ko an kam échappete, a yi'ataa ma. Ngam to ɓe hokkanno ma himɓe 10 hannde ɓe wi'an ndaa ɗo aynu ɓe, wallahi goɗɗo feere waɗan huunde yaake feere a anndataa o waɗi ma. Fa'idaaru le mo janginta ɓikkoy. O ɗo jangina ɓikkoy. Amma tawan nder ɓikkoyji man ɗo feere kam ɗo jooɗi jangata ma. Feere ɗo fija. Amma mallum man hirititako sey to neeɓi. Mallum man hirititako, asee o ɗo kam ɗo fija on. Amma Allah bo, diga wakkati a numata a fuɗɗan fijirde man ma kanko o andi. Sakkonta ma to a fuɗɗi fijirde man. To kanjum waɗi Jawmiraawo ɗo andi ko iri haa leddi be ko woni nder asamanji pat. Ahata bi kulli shay'in ilma, andal maako firliti kala ko ɗumejum. Wa ahsa kulla shay'in adada. Nden bo o heti kala ko ɗumejum pat be limgal maajum. Kanjum waɗi to o toɓnan iyeende ɗo, sey o heta deydey ko he'ata en, deydey bo ko nafata en. Ngam to o toɓni iyeende man deydey ko torrata en, en yeɗata. Irin iyeende o toɓni ni himɓe annabi Nuhu je halkugo ɓe, ɗo kam o hetay sam, o yerɓi ɗum tan. Amma to o ummi yerɓugo iyeende, sey o yerɓina en deydey ko nafata en, deydey ko wato yarnata ko en aawi. Ngam a tawan iyeende man ma to ɗo toɓa, to famɗi, ko en aawi man ɗo produisata ko boɗɗum. To ɗuuɗi bo, production man vonnan. To sey o yerɓa kadi deydey ko leddi man mari haaje. No a yi'ata iyeende toɓata ɗo pat, leddi man ɗo mari haaje man on. Kanjum waɗi a yi'ata iyeende man toɓa, toɓa, nden ko en aawi bo sey ɓenda. Ko waɗi deydey iyeende Allah yerɓi man ɗo, deydey ko leddi man waawata hoosugo on. E deydey bo ko aawre marata haaje on. Amma to hande ɗo toɓnan no iyeende man ɓura sembe leddi man, to ko en aawi man pat wurtata. Ndaa bo en ɗo tora iyeende man, to himɓe aawi, a tawan remoowo to aawi ɗo, walaa ko o yelata illa iyeende dinga toɓugo. Amma iyeende man to ɗuuɗi bo, ɗo man bo torran leddi fahin. Ɗo on Allah wi'ata, "Wa ahsa kulla shay'in adada." O heti kala ko ɗumejum pat, o hokki ɗum wato deydey ko he'ata ɗum. Wa alima ma kana. Nden Jawmiraawo ɗo andi ko laati. Jotta ko saali pat, Jawmiraawo ɗo andi. Amma an woodi ko saali, a ɗo yeeɗi. Amma to ɓe ƴamete no, hitaande kaza kam woodi ko saali no, noy yeccutuɗo en noy no huunde man saaliri, feere kam a yejjiti. Amma Allah kam yejjitay. Yejjitay, yejjitita. Ko saali haa duniya man o yejjitay. Ko kala ko moyjo pat waɗi, o yejjitay. Ni kam, o andi wato ko laati. Nden, wa ma yakunu, be ko tammi laatugo. Ɗo be duuɓi 100, ɗume on watta? Jawmiraawo ɗo andi. Ɗo be duuɓi 1000, ɗume tammi waɗugo? Jawmiraawo ɗo andi. Amma an to ɓe ƴamete no, ko ɓaawo esha'i ɗo tan, ɗume on tammi waɗugo? Wallahi a yeccata. Ko ko a andi, ngam a anda wirni ɗum. A wala andal man, Allah hokkay ma andal man. Kanjum waɗi a yi'ata, nde Allah kanko on andi birni ɗum, o ɗo andi kala ko ɗumejum pat. O sappani Fir'auna nder koyɗol maako yo, woodi ɓingel feere ɓe tammi danyugo nder Banu Isra'ila, je warata timmina laamu maako. Fir'auna mofti buude'en maako, wi'ata ɓe, ndaa ko o hoyɗi. O hoyɗi yiite feere on ummi nder fattude Banu Isra'ila, wari nasti saare laamu maako, wuli kuujeeji. On ɗo mofti buude'en maako, sey ɓe wi'ata mo, "Koyɗol ma ɗo ko yiɗi wi'ugo, ɓingel feere on ɓe tammi danyugo nder Banu Isra'ila, kanko man on warata timmina laamu ma." Diga nden, sey o voti loi. O wi'ata nde banni kam, nde ni ɓingel gorko on, jotta kam ɓe resansa Banu Isra'ila ko woni nder Égypte pat. Ɓe resansa marɓe rewɓe be rewɓe pat. E nonnon kala debbo nder Banu Isra'ila je mari reedu pat, ɓe waddani mo goɗɗo mo aynata mo haa yende o danyata. To o danyi ɓingel gorko on, ɗon e ɗon sey ɓe hirsa ɓingel man. Ɓe accata mo ma sakko o mawna. To ɓe danyi ɓingel debbo on bo sey ɓe acca. Haa yehi warti yo, huwooɓe huwinta mo nder Banu Isra'ila en man ɗo tampi. Ndaa ɓe naywi. Nden jeunesse je hoosata relève bo wala. Ngam ɓikkoy man pat ɓe hirsidi ɓe. On kadi, so o wi'ata jotta kam, o sanji loi man fahin. O wi'ata to, no en watta, en accina ɓe nduuɓu wooru. Hitaande ɗo to rewɓe man danyi, en acca. To duuɓi man saali bo, duuɓi ɗiɗaɓre bo, kala ɓingel ngel ɓe danyi nder Banu Isra'ila pat ɓe hirsa ɓingel man. To banni on ɓe fuɗɗi waɗugo. Nden hitaande, Hitaande ɓe accanno ɓikkoy worɓe go, sey ɓe danyi annabi Harun, baka annabi Musa alayhi salam. Nden hitaande ɓe hirsanno ɓikkoy, nde yaltiri, sey ɓe danyi annabi Musa. Nden amma, ndaa ɓe yecci mo, ɓinngel feere on ɓe tammi danyugo wara timmina laamu ma. Amma ɓe waaway heftugo ɓinngel je warata timmina laamu Fir'auna man. Fir'auna man be hoore maako fuu waaway heftugo. Haa nde ɓe danyi ɓinngel man, ɓinngel je waranno timmina laamu maako man, Allah hokki mo kanko Fir'auna man, kanko on aynata ɓinngel man fahin. Annabi Musa man yehi mawni haa saare Fir'auna. Nden daada man nde danyi mo ka, annabi Allah wi'ata mo waɗa mo nder akwatiru o sakkina. Konneejo amin feere on tammi hoo'ugo ɓinngel man. Laar diga ɓe hoosay annabi Musa ma, Allah wi'i yo konneejo amin feere, maana Fir'auna, kanko on tammi hoo'ugo ɓinngel man. Kanko mawninta ɓinngel man haa saare maako. Laaru diga ɓe hoosay mo Allah ka ɗo anndi. Nden akwatiru man ɗo bo saali himɓe. Amma himɓe hoo'ay. Huwooɓe rewɓe, huwooɓe haa saare Fir'auna on wari hoosi akwatiru man ɗo, hoorini debbo Fir'auna. Nden bo Allah sey sakkini yiide annabi Musa dow ɓernde kala mo laarata mo pat. On nde debbo Fir'auna, kanko nde o laati o muminiijo, ngam o nuɗɗini annabi Musa, nde o laari annabi Musa man, sey o nani o ɗon yiɗi ɓinngel man. Sey o wi'ata Fir'auna, a anndi ni min meeɗay danyugo. Min walaa bo ɓinngel. Ko ni to a acci ɓinngel ɗo, min vaawi mo. Fir'auna fu nde laari annabi Musa go, sey nani yiide annabi Musa go nasti mo ɓernde feere, kanko bo sey o jaɓi. Kanjum on Jawmiraawo wi'ata ma, "Wa alqaytu alayka mahabbatan minni." Ay mi sakkini yiide am dow maaɗa, kala mo laari ma pat ɗon yiɗi haala ma. Fir'auna hoosi mo, nden kanko on mawnini mo haa saare Fir'auna. Nden Allah wi'ata daada annabi Musa, taata sunu. "Inna radduhu ilayki," min tammi lornango ma ɓinngel ma, an musinta ɓinngel ma, an bo aynata ɓinngel ma. Nden annabi Musa fuɗɗi woyugo. Kala debbo ɓe waddi ngam o musina annabi Musa pat, annabi Musa yi sala. Allah harmini annabi Musa musinugo kala debbo pat, sey daada maako. To naane ma wakkati daada annabi Musa sakkini akwatiru man ɗo bo, derɗiraawo maako debbo kanko o ɗonno ayna. O wi kanko bo sey to o laari mo on hoosata akwatiru man ɗo. O ɗon tokka amma o ɗon nyukki. Haa o yahi o annditi himɓe Fir'auna on hoosi akwatiru go. Nden nde ɓe hoosi, wakkati annabi Musa fuɗɗi woyugo, o nasti saare Fir'auna man. O tawi annabi Musa ɗon woya. Kala debbo mo ɓe waddi pat, annabi Musa sey sala. On o wi'ata ɓe, min mi ɗon anndi debbo feere. Debbo man kanko kam o ɗon musina ɓikkoy kanko fuu. Nden bo ɓikkoy salataako kosam maako. Ko mi ƴewna mo? Fir'auna wi'ata, a yaha ƴewnu mo. Ase ɗum daada annabi Musa man on. O yahi o ƴewni adda maako wari. Allah wi'ata seɗɗa nde o yi'i annabi Musa, a anndi yiide ko woni hakkunde daada be ɓinngel, seɗɗa o wi'a ɓe ay ɗum ɓinngel maako on, amma sey Allah haɓɓi ɓernde maako, o haɗi mo wolwugo. Ɓe wi'ata to ndaa ɓinngel, mi yiɗi a musina mo. O hoosi mo, o wundi mo nin, o hokki mo kosam, sey o jaɓi tan. To Fir'auna bo yi'ugo banni, sey o wi'ata, to jotta kam de annabi Musa, de ɓinngel jaɓi ma kam, no min watta sey a warta haa ɗo. A dinga musingo mo, a ɗon nyaama haa ɗo, a dinga musingo mo. Daada annabi Musa go jaɓi. Asaweeje seɗɗa sey Fir'auna wi'ata, kay, an kam da a ɗon mari gorko. Mi fotay mi acca ma haa ɗo. No en watta kam a hootida be ɓinngel man. Nden bo kala to lewru waati pat mi yoɓete ko a yahata a sooda, a nyaama, ngam ɓinngel man ɗo heɓa ko musinta. Ayi, Allah hoorni mo, ndaa ɓinngel maako, haa ma fahinta be salaire ma fahin. Kala nde lewru waati pat o ɗon mari salaire maako. O wara o jaɓa, o sooda ko o soodata, annabi Musa bo ɗon musina. Haa nde o sufti annabi Musa go on, sey o wartiri mo kadi haa Fir'auna, ko haa saare Fir'auna o mawni. Ɗo pat Fir'auna anndaa yo ndaa o ɗo kanko on tammi mo mbarugo. Ko waɗi o anndaa ngaybu. Guude'en maako fuu waaway heftugo ɗo kanko on mbarata mo. Ɓe hefti yo e woodi ɓinngel nder Banu Isra'iila timminta laamu, amma ɓe waaway heftugo ndaa kanko on ɗo, mo woni haa saare Fir'auna ɗo. To kanjum on wa ma yakunu, be ko laatata pat Jawmiraawo ɗon anndi. O wi wa ma la yakunu, be ko laatata fuu. Law kana, won ɗo huunde man laatanno, kayfa kana yakunu, no huunde man laatata fuu Allah ɗon anndi. Ko Allah muuyay tagugo ma, Jawmiraawo ɗon anndi to o tagino huunde man ma, ndaa no huunde man laatata. O ɗon anndi ko laati, o ɗon anndi ko laatata, o ɗon anndi bo ko tammay laatugo, ko da huunde man wonanno bo, no huunde man wonanno, Jawmiraawo ɗon anndi. وهو حاضر بعلمه في كل مكان. Nden Jawmiraawo ɗon yalɗiri be anndal maako haa kala nokkuure pat. Haa ɗon yimɓe bid'a bo majji, wiyata ma ay Jawmiraawo ɗon wondi be maako haa toy pat. Jawmiraawo ɗon wondi be ma to a ɗon haa boîte de nuit, o ɗon wondi be ma to a ɗon haa jiddere, o ɗon wondi be ma to a ɗon yedda mo haa babal feere. A'a, Jawmiraawo ɗon wondi be ma, amma ɗume? Be anndal maako. Haa a woni pat Allah ɗon anndi, amma na wai be zati maako. Be zati maako kam o ɗon dow al'arshi maako. Amma kala haa a nasti pat Jawmiraawo ɗon anndi. Kanjum Jawmiraawo ɗon wondi be ma haa a nasti pat, Jawmiraawo ɗon wondi be ma. ورقيب, nden bo o ɗon ayna ma. Allah ɗon ayna kala ko moyjo pat. Wato sey a wi'a yo, gite maako dow ma tan woni. Ngam Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi darngal, kala ko moyjo pat maran audience be Jawmiraawo. Ɓaawo to yimɓe aljanna nasti, yimɓe yiite nasti, kala ko moyjo pat Allah duŋanan kala ko moyjo pat wara yewtida be maako. To Allah wari ɗon yewtida be ma, sey o irritina ma zunubaaji ma je a ɗonno waɗa haa duniya. Yende kaza, wakkati kaza, fattude kaza, nda ko a waɗi. Yende kaza fu nda ko a waɗi. An be wayne nda ko on waɗi. Wato goɗɗo numan yo kanko tan Allah ɗonno ayna haa duniya. Kanko tan. Ɓiɗɗo Adama wi'an, "Ya Allah, kadi a yaafi yam, a hinni yam, a nastini yam aljanna. E ko waɗi a numtinta mi ko mi waɗi haa duniya bo?" Allah wi'an, "Min ɗon numtina ma ngam ta a wi'a mi yejjiti." Ngam a yi'i yimɓe feere kamɓe haa babal darnude darngal ɗo, to a yottini, ɓe limtinta ma zunubaaji ma je a waɗi, sey ɓe limtina ma mbarjaari ma tan, zunubaaji go pat sey o maɓɓa, sey o wi'a ma dillu aljanna. To sey Allah wi'a ma, "Mi ɗon limtina ma ngam ta a wi'a mi yejjiti, ngam babal darnude darngal mi limtinay ma." Goɗɗo feere foti wi'a, "Ay, ase zunubaaji am ma min kam mi waɗi pat ma Allah limtinay am." Ase o yejjiti, o yejjitay. Sey a wi'a an tan o ɗonno ayni, kanjum on raqib. على كل إنسان, dow kala neɗɗo fuu. يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. O ɗon anndi ko on nyukkini. Jotta haa ɗo to a ƴamanno mo a jooɗidi be maako, ɗume on a anndi mi numata haa ɓernde am? Wallahi o waawataa mo yeccugo. Kanko fuu to o ƴami ma, a waawataa mo yeccugo. Amma Jawmiraawo ɗon anndi ko a numata jotta, ko a tammi numugo jemma, be ko a numata jango, be ko a numata ɗo be duuɓi 20 fuu Allah ɗon anndi. Diga a numay ɗum fuu, Allah kam ɗon anndi. وجهركم, Allah ɗon anndi ko on wangini fuu. Ko on wangini, a tawan a ɗon wondi be himɓe, a waɗan huunde feere, amma kamɓe ɓe anndaa a waɗi ma. Amma Allah kam ɗon anndi. Kadi nyukkuɗum ma o ɗon anndi sakkonta ko a wangini. ويعلم ما تكسبون, Allah bo ɗon anndi ko on faggititta. Jotta goɗɗo feere to a ƴamanno mo jango to a yehi luumo kam noy coggu noy a watta, o waawataa ma yeccugo. Amma Allah kam ɗon anndi jango noy a sippata. Faɓɓi jango noy a heɓata. Ɗo be duuɓi gootol noy a heɓata. Fuu Allah ɗon anndi. Nden قد استوى عنده الظاهر والباطن. Nden banguɗum be nyukkiiɗum pat fotan haa Allah. Pat fotan. Jotta to a ƴamanno gooto nder amin haa ɗo, jotta ndaa ma haa juulirde, ɗume on saalata haa saare ma? Wallahi waawataa ma yeccugo. Amma Allah ɗon anndi ma haa ɗo ko a watta. O ɗon yi'a bo ko saalata haa saare ma. O ɗon yi'a bo ko saalata haa wuro ma. O ɗon anndi bo ko a numata haa ɓernde ma. O ɗon anndi ko debbo ma numata. O ɗon anndi ko ɓikkoy ma fuu numata. Fuu o ɗon anndi. Amma an, a anndaa go'o, a anndaa ko saalata haa saare ma. Ɗiɗi bo, a anndaa ko debbo ma numata be ma. To nden no wi'ata, واطلع على مخابئ السرائر. Allah ɗelliti dow ko nyukki, ko luggi nder sirriiji pat, حتى أنه يعلم ما يحدث في نفوس الحيتان في قعر البحار. Hatta Jawmiraawo ɗon anndi lugguɗum sirriiji pat, haa o ɗon anndi wato ko warata, numo je warata haa wato ɓernde liingu ko ɓernde liɗɗi, haa nder lugguɗum maaji fuu o ɗon anndi. Ko liɗɗi numata nder lugguɗum teeku ma Allah ɗon anndi. Amma nden to ɓe anndi ɓe darna ma haa hunduko teeku, ndaa liɗɗi ɗon haa nder man, amma a yi'ataa. Liɗɗi man bo ɗon, a ɗon anndi an man fuu liɗɗi ɗon, amma a yi'ataa. Ngam jotta ngaawoowo to dilli ngaawugo liɗɗi ɗo, o yi'ataa liɗɗi man ay. A'a, ndoro maako tan o yerɓata. Hameçon maako tan o yerɓata. Nden o waɗa ko deydey ko estata ndoro hakkilo liɗɗi man ɗo, ngam liingu man to laari wara nyaama, nden kanko bo o heɓa o nanga. Amma o yaha o dara haa hunduko nde o wi'a ndaa liɗɗi. To kam anndaa to ɗum étang ma on a waɗi haa saare ma. Étang man fuu wakkati feere liɗɗi feere to dilli haa les a yi'ataa. Ɗo fuu a yi'ataa. Amma Jawmiraawo ko liingu man numata nder lugguɗum teeku fuu, Jawmiraawo kam ɗon anndi. Innahu alimun bi dhati sudur. Ngam Jawmiraawo ɗon anndi ko woni haa ɓerɗeeji pat. Wallahi Jawmiraawo ɗon anndi ko en numata nder juulirde ɗo pat. Ko kala habitantji duniya ɗo pat jotta numata, wallahi Jawmiraawo ɗon anndi. O ɗon yi'a ko en huwata, ko en numata fuu o ɗon anndi. Walaa ko nyukkini mo ko gootel. Nden Jawmiraawo ɗo huwal awwalu, wal akhiru, wal zahiru, wal baɗinu, wa huwa bi kulli shay'in alim. Jawmiraawo ɗo huwal awwalu, kanko woni arandeejo. Annabiijo fassitiri ɗum be laysa qablahu shay'un. Walaa ko laati haa yeeso Jawmiraawo. Ko walaa ko a wi'ata ndaa ɗo ɗo, ay bako Allah wona huunde ɗo ɗonno, walaa huunde man. Amma min be ma bo, bako en wona, saaro'en amin ɗonno, maamiraaɓe amin ɗonno, kaaka'en amin ɗonno, bako en wona. Nden Jawmiraawo, walaa ko a wi'ata yo a'a, ay bako Allah wona, ndaa huunde kaza no, walaa. Walaa huunde man. E nonnon bo, kala ko a yi'i pat ɗon mari aran. Asamanji, woodi nde fuɗɗi. Leddi, woodi nde fuɗɗi. Kala ko a yi'ata pat. Amma Allah, kanko on walaa fuɗɗam. Nden bo ko walaa fuɗɗam bo, walaa ragare. Walaa huunde man on, ko walaa fuɗɗam nden walaa ragare, sey Allah tan. Amma kala ko a anndi mari fuɗɗam, to huunde man maran ragare. Sey ni kadi, Allah be baawɗe maako, nder kuujeeji feere ko mari fuɗɗam man, feere ɗon o waɗi bo marataa ragare. Bana ɗume? Bana aljanna. Marataa ragare kanjum kam. Banni yiite fuu marataa ragare. To en nasti aljanna ɗo kam haa abada. Nden non nastooɓe yiite to ɓe nasti kamɓe fuu haa abada. Amma kala ko a anndi ɗo pat diga asamanji be leddi ɗo pat Allah tammi ittugo ɗum. Allah tammi ɗum ittugo. To amma kala ko a anndi pat diga kooseeje, daga leddi man, daga asamanji, daga ɓiɓɓe Adama, daga ginnaaji be malaa'ika'en, ɗi ɗon mari fuɗɗam. Ragare maaji bo tammi warugo. Sey ni kadi ɓaawo ragare man bo o loran o ummitina fahin feere, nden feere bo o dillina ɗum. Bana leddi be asama kam o dillinan ɗum, meetataa lorugo. Amma bana ginnaaji be ɓiɓɓe Adama, ɗo kam o ummitinan ɓe. Nden bo ɓe duuman haa abada. Sey ni kadi anndaa toy ɓe duumata. Haa yiite, feere duuman haa yiite, Allah reenu en. Feere bo duuman haa aljanna, Allah waɗu en nder maɓɓe. Feere bo o ummitinan ɗi, amma o dillinan ɗi kanjum fuu bana dabbaaji. O ummitinan dabbaaji, nden o hiita hakkunde dabbaaji man. Ngam Annabiijo sallallahu alaihi wasallam nyande feere o ɗon saala, sey o tawi baali ɗiɗi ɗon haɓa. Sey o wi'ata Abdullahi ibn Abbas, wi'ata, "Wallahi mi hunani ma be mo jogi yonki am. Na a yi'i no baali ɗon haɓata ɗo na?" O wi'i darngal darataako sey to Allah hiiti hakkunde baali man ɗiɗi. Sey to Allah hoosini hakke, sey to Allah hoosini njawdiri on je walaa luwal, hakke maaga haa njawdiri je yuwi nga be luwal maaga. Ko dabbaaji a yi'ata ɗi ɗon haɓa ɗo fuu, Jawmiraawo tammi waɗingo ɗum qisas. Enen bo Allah waɗinan amin hisab. Qisas kanjum on mbaatagal. Mbaala ɗo ma hawino mbaala ɗo, toonyino mbaala ɗo, sey Allah waɗa ɗi ramita. To ɗi timmini, sey Allah wi'a ɗi pat maaji ɗi warta leddi. Amma enen bo hisab. To Allah hiiti kala ko moyjo pat, ko moyjo pat Allah waata mo kadi haa haani be maako. To kanjum on Jawmiraawo kanko on bako maako walaa ko laatino tawon. E nonnon bo, wal akhir, kanko on bo ragare. Allazi laysa ba'dahu shay'un. Kanko on mo ɓaawo maako bo laatataako ko ɗume. Bon, ɗo man bo, kanjum mi wi'anno on jotta, a wi'ata ko ɓaawo maako walaa ko laata, ay, ɓaawo maako, maana to duniya man pat timmi, kanko tan luttata. Ɓaawo ton bo o ummitinan tagle feere bana mi wi mon, enen be ginnaaji be dabbaaji man, nden o waata ɗi, ko ma o waata en, nden haa en tammi duumugo. O wi, wa zahir, kanko on bo waato, kanko on ɓaŋgiiɗo, zahir haa ɗo ɓaŋgiiɗo. Wa huwa al-uluwu kama qala huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq li yuzhirahu ala dini kulli. Bano Jawmiraawo wi'ata, kanko on yerɓi annabiijo maako be kanda, be diina, ngam diina man wara ɓaŋga dow luttuɗum diinaaji pat. Jotta diina Islaama kanka woni dow. Ɓaawo Islaama bo walaa diina feere. Ngam Jawmiraawo wi ma, "Inna dina inda Allahi al-Islam." Ɓaawo Islaama ɗo walaa diina feere. Walaa diina feere Allah anndi yo be Yahuudaaku, walaa diina feere Allah anndi be Nasaaraaku, walaa annabiijo mo Allah yerɓi wara janngina Yahuudaaku. Walaa. Walaa annabiijo mo Allah yerɓi wara janngina Nasaaraaku, ɗo man fuu walaa. ɓe pat maɓɓe ɓe julɓe, Islama ɗo Allah wi ɓe wara ɓe janga. Tawhid ɗo ka ngoota, sey ni shari'aji on ɗon no sanja. Ngam to a hoosi shari'aji annabo'en saaliɓe, to a laari shari'a min enen bo, shari'a man ɗum sendindiri. Shari'a yimɓe artiɓe, a tawan kamɓe, wakkati juulugo maɓɓe to waɗi, dole maɓɓe sey haa juulirde maɓɓe. Allah donganay ɓe ɓe juula haa saare, sakkonta haa luumo, ko ma nokkuure feere, haa mihrab maɓɓe ɓe yahata ɓe juula. Non bo to soɓe memi limse ma bo, haa soɓe memi limse ma ɗo a ta'an ɗum on be laɓi, ko be reza. Ɗo on limse ma seni. E to soɓe man ɓandu ma on memi bo, ka'e on a howata a wogga ɓandu ma, sey to i'am wurti, ɗo on a seni. E to on yeddi Allah on tuuban bo, ɗo bo sey on mbarta, ɗo on a tuubi. Nden to wakkati juulugo waɗi, ndiyam wala bo, sey a yaha ɗaɓɓita ndiyam man haa daayi pat, ngam a nanga, amma tamamoye wala. Amma nde annabiijo wari bo, Allah hoyni shari'a maako pat, wiyata an kam, to soɓe memi limse ma a loota be ndiyam tan he'i. To ɓandu ma on memi a loota be ndiyam. To a tuubi, astaghfirullah wa atubu ilayk, haala timmi. E nonnon bo to ndiyam wala bo a tama, shikenan. Nayi shari'a min ɓuri hoyugo. Amma shari'a himɓe saaliɓe ɗum saati masin. Nden bo Allah ɗo andi naane ma kala, wato génération pat Allah ɗo andi ko ɓe wawata. Kanjum waɗi o kallifini ɓe. Enen kam en tampuɓe. Ngam to a laari génération saaliɓe, go'o haa tappule ɓandu en tampuɓe. Ngam naane to a yi'an no Aadinko'en, Samudinko'en, goɗɗo to dari ɗo sey a wi'a leggal dibinooje on. To a anndaa leggal dibinooje sey a wi'a leggal kwakwa, bana palmier on ɗo dari, juutugo be mawnugo. Kanjum waɗi ma Aadinko'en nde ɓe yi ɓe ɗo mari sembe, Allah hokki ɓe ko ɗumejum pat. Sembe Allah hokki ɓe. Nda juutal balɗe, nda njawdi, nda ɓikkoy, kala ko a andi ɓiɗɗo Adama mari haaje pat Allah hokki ɓe. Dalila man sey ɓe wi, "Man ashaddu minna quwwa?" Mo on ma ɓuri amin sembe kam? Allah wiyata kadi ɓe yi'ay mo tagi ɓe, kanko ɓuri ɓe sembe na? Kanjum waɗi nde Allah wi halkan ɓe be hendu, no ɓe waɗi? Dabbaaji maɓɓe ɓe hoyi ɓe waɗi haa saka. Be rewɓe maɓɓe, be ɓikkoy maɓɓe. Kamɓe gendeji man, sey ɓe waɗi cercle, ɓe nangotiri juuɗe. Ngam taata hendu man ɗo ronda ɓe, no ɓe waɗi? Ko moijo pat sey dampa leddi be kosɗe maako. Kosngal maako man sey sumpita leddi. O dampa fenta be kosngal nanal. Kosngal maako man sey sumpita leddi. Feere ka haa jokka ndiyam kam. An hande to ɓe wi ma wasa wawru, hiddeko a jokka ndiyam, ndego asaweeje ɗiɗi ko lewru. Amma kanko to o dampi kosngal maako haa leddi, sey o jokka ndiyam. Pat ɓe dari ngam ɗume? Ngam ɓe heɓa soutien, wato hendu man to wari taata ɓaŋta ɓe. Amma nde Allah yerɓi hendu man bo no waɗi, dabbaaji maɓɓe be ɓikkoy maɓɓe woni haa saka ɗo, kanjum on ɓe wi fuɗɗi fiirugo tawon haa saka man. Kamɓe bo nde ɓe dampotiri, leddi man nangi ɓandu maɓɓe ɗo, hendu man ɗo so wari itti kusel ɓandu maɓɓe cak, acci squelette man pat ɗo dari. Ɗo dari banni, kusel ɓandu kam pat sotti, pat dilli. Nayi, to ɗum sembe on kam a ɓuray Allah. To dalila maajum on wiyata Jawmiraawo, kanko yerɓi annabiijo maako be diina, ngam diina man wara ɓanga dow diinaaji pat. Allazi laysa fawqahu shay'un, kanko on wato mo wala huunde feere dow maako. Enen jotta kam nda en ɗo jooɗi, nda mbippuɗo ɗon dow amin. Toiture fahimta ɗon dow amin. Asama fahimta ɗo dow amin. Amma dow Allah wala ko ɗume. Kanko on plafond man. Fa huwa alin ala kulli shay'in. Jawmiraawo kanko on ɓangiiɗo dow kala ko ɗumejum pat. Kanjum waɗi diga ton bo o ɗo laara ko salata pat. Laaru an jotta, to a wurti yaasi ɗo, ko woni les moquette ji ɗo jotta a yi'ata. Sakkonta ko woni nder leddi, wala no a yi'ira. Amma Jawmiraawo o ɗon dow al'arshi maako. Laaru ɓaawo al'arshi, kursiyu ɗon. Ɓaawo kursiyu bo, nda asamanji jeeɗiɗi. Amma o ɗo laara ko salata haa leddi ɗo. Nden dow leddi man bo, mbeɗu leddi arandeere ɗon, ɗiɗaɓre ɗon, haa jeeɗiɗaɓre, haa les man pat Jawmiraawo ɗon laara. Nden bo Jawmiraawo ɗon laara nder nyiɓre bana no o laarata to jayngol ɗon. Ngam an jotta to a wurti, a nasti nyiɓre, huunde ma to nyani, dole ma sey to a kunni torche ma hiddeko a laara. Amma Jawmiraawo ɗon laara. O ɗon laara no hondorde yahata nder nyiɓre dow tapaare ɓaleere fuu o ɗon laara. Jotta ko a ɗon waali haa saka saare ma dow daago, nyu'i, miirooji waran ɗo saala sera ma, a nanta bruit maaji sam, amma wallahi Jawmiraawo ɗon nana bruit maaji haa dow al'arshi maako. Ɗon nana. Kanjum waɗi Aisha yande feere, debbo feere wari ɗo sinkana annabiijo haala gorko maako. Aisha ɗo jooɗi haa suudu. Debbo on bo ɗo jooɗi haa baranda on be annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Sey ɗo yecca Annabi to ko gorko, ko no o waalata be gorko maako. Aisha wi, min kam mi nani goɗɗo ɗo volwa, amma ko debbo ɗo wi'ata, mi ɗo nana feere, mi nanata ko feere. Amma bako debbo man umma haa ɗon ɗon, Jawmiraawo yeɓi Jibrilu ɓoyma be jawabu. "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah." Jawmiraawo jippini ɓoyma. O wi'ata kay, wato gettooje woodani Jawmiraawo, kanko mo nanata bolwiɗe nder jeyaaɓe maako, wato haa dow al'arshi maako. Min mi ɗo jooɗi haa ɗo, mi ɗo ɓadi be annabiijo, mi waaway nanugo ko debbo ɗo yeccata annabiijo pat, amma Jawmiraawo dow al'arshi maako o nani ɓoyma. Jotta a laara to a nasti luumo, bruitji ko watta nder luumo ɗo pat, a anndaa ko himɓe wi'ata. An ka a ɗo nana bruitji himɓe tan. Oo ɗo ma ɗo yewtida be oo ɗo, oo ɗo ma ɗo volwida be oo ɗo, oo ɗo ɗo volwida be oo ɗo. An ko ɓe wi'ata pat, a nanta ko ɓe wi'ata. Sey mo woni sera ma on a nanta ko o wi'ata. Amma Jawmiraawo ko kala ko moyjo pat wi'ata o ɗon nana. Ko kala ko moyjo pat wi'ata o ɗon nana. To dalila maajum o wi'ata, fa huwa alin ala kulli shay'in, wal baɗin laysa dunahu shay'un. Ga'en maako bo laatay ko ɗumejum. Wa hadhal kinaya ala ihaɗatihi bi kulli shay'in. Ɗo ɗum kinaya on dow Jawmiraawo, andal maako firliti kala ko ɗumejum pat. Wala hunde ɗon a wi'ata, nda ɗo Jawmiraawo anda hunde man ɗo, to ɗo kam hunde man ɗo wala tawon. Wonata bo, ɗo kam wonata. Nden o wi, "Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha." Jawmiraawo ɗo andi ko nastata haa leddi. To yende toɓi, deydey ndiyam nde nastata haa leddi, mètre cube noy on, Jawmiraawo ɗo andi. E nonnon bo ko en aawata haa leddi man, deydey kala gabbe himɓe aawi pat, yende fuɗɗi toɓugo, a tawan aawooɓe biriiji ɗo aawa, aawooɓe butaali ɗo aawa. To ɓe ƴameteno an jawmu ngesa, an ngesa ma ɗo kam hande a aawi butaali, gabbe noy a aawi, wallahi a waawata yeccugo. Amma Jawmiraawo andi limgal man cak. Kanjum waɗi to a aawi, pat maajum fuɗɗata. Fuu maajum. To ni a aawi wurtay kam, to naane ma nyoli on. Amma to ni a aawi ɗum nyolay, to ɗo kam ɗum Allah fuɗɗinan ɗum. Kala ko a aawi pat, kala ko nasti nder leddi pat, Jawmiraawo ɗo andi. Deydey nder ko owe, ko ɗume pat je woni nder leddi pat, Jawmiraawo ɗo andi ɗum. Wa ma yakhruju minha, be ko wurtata haa nder leddi pat. Deydey ndiyam je himɓe nyeɗi hande, imma haa wawru, ko ma haa forage, ko ma haa pompi, Jawmiraawo ɗo andi nombre man pat. E nonnon bo deydey fuɗngooji je fuɗi hande ɗo, fuu Jawmiraawo ɗo andi limgal maaji. Kala ko a andi wurti haa leddi, deydey or ɓe wasi ɓe wurtini hande. Ressourceji ko wurti haa leddi hande, fuu Jawmiraawo ɗo andi. E nonnon bo, wa ma yanzilu minas sama, e nonnon bo ko jippata daga asama. Daga toɓo jippata daga asama. Daga malaa'ika'en jippata daga asama. Pat Jawmiraawo ɗo andi. Nden wa ma ya'ruju fiha, be kala ko va'ititta haa asama man fuu Jawmiraawo ɗo andi. Do'aaje himɓe do'ata ɗo va'ita ɗo pat, Allah ɗo andi do'aaje man pat. E nonnon yonki himɓe ɓe tamdi va'iti ɗo pat, Jawmiraawo ɗo andi ɗi. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam wi ma to ɓe tamdi yonki ɓiɗɗo Adama ɗo, ɗo va'ita on. To ɗum a ɓiɗɗo Adama o ɗon dilla. To yotti haa sera Jawmiraawo, Jawmiraawo wi'a, to ɗum goɗɗo aljanna on, Allah wi'a hoose yonki maako man, on binda mo dow nder inde illiyun en. On lorna yonki maako man bo haa ɓandu maako, haa sera maako, ngam naane ma haa leddi, be leddi mi tagi ɓe, nder man mi hoorata ɓe, nden nder leddi man bo mi tammi ɓe ummutungo. E to ɗum kefeero on bo, yonki maako man saalataako asama arandere ɗo ma, diga haa ton ɓe yoofata yonki maako man lorta. To banni kala ko va'ititta haa asamanji, Jawmiraawo ɗo andi ɗum. Wala hunde man je va'ititta haa asama, Jawmiraawo anda. Nden o wi, ya'lamu ma yaliju ɗo, ma ɗo ismul mawsula je yufidul umum, je hollinta ma kala ko ɗumejum pat, Jawmiraawo ɗo andi ɗum. Ay, kulla ma yaliju fil ardi, kala ko wato nastata haa leddi, mithlul maɗar, bana toɓo, wal habbi e gabbe, yubzaru fil ardi, je ɓe aawi haa leddi, ko ɓe aawi hande Allah ɗo andi, ko ɓe aawi kenya, be ko ɓe aawi hesi kenya, pat Jawmiraawo ɗo andi ɗum. Wal mauta, be mayɓe ɓe iri haa leddi. Jotta a tawan to a dilli wuro feere, ko a yotti fattude feere, ɓe wi'a ɗo, ay ɗo ancien gidan mutuwa on. Jotta limgal himɓe je ɓe iri haa ton man ɗo ma himɓe yejjiti. Amma Allah ɗo andi limgal himɓe je ɓe iri haa ton man pat. Gidan mutuwa je ɓe irata himɓe jotta man fuu, to ɓe ƴamete an, kay ko gardien gidan mutuwa ɓe ƴaman ɗo mo, himɓe non waali haa ɗo, kanko ma o anda. Amma Jawmiraawo ɗo andi. Kanjum waɗi nyande darngal, kala ko moyjo pat warata, yalɗirta haa babal nokkuure darngal. Wala mo Allah yejjititta ko gooto. Wala mo Allah yejjititta. Enen fuu en yalɗiran. Hatta wato ɓikkoy deeɗi daada maɓɓe woni, pat ɓe yalɗiran kamɓe fuu. Accu ma wato enen marɓe yonki, a'a, je ɓe danyi wala yonki fuu ɓe tammi yamɗurgo kamɓe fuu. To dalila maajum on o wi'ata, kala ko nasti nder leddi Jawmiraawo ɗo andi. Waddud, e nonnon gilɗi ko woni nder leddi fuu Allah ɗo andi. Be ko owi, be hondorde. Kala ko andi vivata haa leddi pat Jawmiraawo ɗo andi ɗum. Wa gayriha. Wa ma yakhruju minha, be ko wurtata daga leddi, kal ma'i, bana ndiyam. Wa zuru'i, e awre. Kala ko en aawi pat Jawmiraawo ɗo andi ɗum. Nden to a aawi man bo o ɗo andi to récolte ma voɗan, ko récolte ma voɗata, fuu Jawmiraawo ka ɗo andi. An kam nde a aawi a ɗo tammani récolte voɗa, amma Allah ka ɗo andi to voɗan ko voɗata. Nden wa ma yanzilu minas sama'i, be ko jippata daga asama, mithlul maɗar, bana toɓo, wal wahyi, be wahyu, ko Allah wahyini annabo'en pat Allah ɗo andi, wal mala'ika, be malaika'en je jippata. Nayi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi ma, to en ɗo juula subaha, malaika'en ɗo wara ɗo jippa, nden ɓen waldi be amin bo ɗo va'ita. Nden to ɓe hooti Jawmiraawo ɗo andi, amma o ƴaman malaika'en man yo, noy on tawi jeyaaɓe am, e noy on acci ɓe? Malaika'en man wi'an, min tawi ɓe ɓe ɗo juula. Min acci ɓe bo ɓe ɗo juula. Min tawi ɓe ɗo juula ngam kenya asiri nde ɓe wari ɓe tawi en ɗo juula. Ɓe wari ɓe hoosi relève, malaika'en je wari wato ɗo wondi be amin daga subaha. Kamɓe bo ɓe waldan be amin. To ɓe waldi be amin wakkati en warata en ɗon juula subaha bo, ɓen ho'ata relève, kamɓe bo ɗo jippa, kamɓe bo wakkati man ɓe va'ititta. Kanjum waɗi ɓe mbiyata ɓe tawi min ɗo juula, ɓe acci bo min ɗo juula. Kanjum waɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata ma, wala mo wari asar bana goɗɗo on mo rati julde asiri haa wakkati man saali. Annabiijo wi dow a rata julde asiri haa wakkati man saala, ndikkana ma ceede ma majja. Ceede ma ko a mofti pat majja, a waɗa asar maaji. Debbo ma maaya, ɓikkoy ma maaya, ci'e ma yibba, mootaaji ma wula, wato a lutta wala ko a luttiri sam, ndikkana ma banni, dow noy? Dow goɗɗo acca juulay asiri haa wakkati man wurti. Jotta himɓe noy juulay asiri, nden bo ɓe julɓe? Juulay subaha, juulay zuura, juulay asiri. Sakkunta mangariba ko isha'i. Sey to fottani mo, o juulata. To Jawmiraawo ɗo andi. Nden Jawmiraawo ɗo wi'a, "Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuhu illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habbatin fi zulumatil ardi, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin." Haa Jawmiraawo on omtorde ngaybu woni, clé ngaybu haa Jawmiraawo woni. Nden bo wala mo andi ngaybu man ɗo bo sey kanko. Nden wa ya'lamu ma fil barri, o ɗo andi ko woni haa ƴolde, ko woni haa dow leddi ɗo pat Allah ɗo andi. Wal bahri, e nonnon bo ko woni nder maaje fuu Allah ɗo andi. Jotta Jawmiraawo wi ma, Annabiijo wi ma, nder ko Allah tagi pat, espèce ko Allah tagi pat ɗum 1600 ɗon haa ndiyam, 400 bo ɗon haa dow ƴulde. To amma haa jotta, science no avanciri ɗo pat, ɓe waaway heftugo ko Allah tagi man pat maajum. Ngam nde Annabiijo wi ma espèce 1000 on, to a anda kala espèce pat ɗo mari variété ji feere feere fahin. Nden hoosa ko bana sufi. To ɓe wi ma sufi, sufi man ɗo na qualité gootel. Variété sufiji waɗan 100, a anda. Woodi je ɓe hefti, woodi je ɓe heftay. To ɓe wi ma buubi, variété ji buubi man kanjum fu ɓuri teemeɗɗe. To ɓe wi ma dabbaji, ɗo man fu variété man a tawan ɗi feere feere. Jotta a laara non nder, to ɓe wi ma liɗɗi, a tawan variété ji ɗon jur. Liɗɗi ɗo na qualité gootel, amma pat inde man liɗɗi. To banni bo ko woni haa dow leddi ɗo bo, e nonnon bo ɗo ka haa duniya man timma, en fotay heftugo pat ko Jawmiraawo tagi, en fotay. Kanko man tan andi limgal ko o tagi. Nden bo feere kam ma a tawan nder maayo man a tawa nda hunde ɗo, a tawan ɗo jooɗi nder maayo man ɗo a anda. Ɗon mari yonki na, wala yonki na, a anda. Ngam ɗo jooɗi tan bana hayre, amma bo ɗum ɗo mari yonki. Ɗon nyaama bo haa woni man, Allah ɗo hokka ɗum geɗal maajum. Amma a anda. Feere sous-marin ɗo to nasti, waɗa ɓe ba ɗum ka'e na ko hunde feere, ɓe numata ma ɗum hunde on ma, ase ma hunde on bo marɗum yonki. Nayi, ase kala wato no a andiri, wato en tefi hunde, andugo hunde pat, andal amin fotay firlita ɗo ka sey Jawmiraawo man tan. Nden wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. O wi wala haako sottata Daga branche maajum nyana, illa Allah ɗo andi. Jotta leɗɗe haa fattude ma tan, arbreji man ɗo ɗum no on, wallahi a anda limgal man. Nden kala arbre pat ɗon mari haako noy. Jotta to ɓe hoosan no branche gootel tan, ɓe wi'a ma limu haakoji man, ɓe hawri ma be kuugal. Branche gootel tan, nda limu haakoji man, ɓe hawri ma be kuugal. Amma Allah ɗo andi limgal haako man cak. Nden bo wala gootel sottata daga branche man nyana Allah anda. Ɗo ka fewre. Hunde man nyani o anda, fewre. Bako nyana ma o andi. Wakkati ɗon nyana bo o andi. Wakkati nyani bo o andi. To kanjum no wi'ata ma, illa o ɗo andi wala habbatin fi zulumatil ardi. E wala wabbere, wala gabbere haa nder nyiɓre leddi, illa Allah ɗo andi ɗum. Wala ratbin, wala hunde keccum. Wala yabisin, wala wato hunde yornde, illa fi kitabin mubin, koyna Jawmiraawo ɗo windi ɗum haa Lawhul Mahfuz. Kala ko a yi ɗo sala ɗo pat, ɗon haa dow Lawhul Mahfuz. Wala ko a wi'ata Allah anda. Nden ko o nufata be gaybu, haa Jawmiraawo ɗo wi'a haa ayare feere, "Inna Allaha indahu ilmu sa'a, wa yunazzilu al-ghaytha, wa ya'lamu ma fil arham, wa ma tadri nafsun madha taksibu gada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir." Jawmiraawo kanko andi wakkati darngal ɗo nde darata. No buude yottiri o buude pat, o foti o yecca ma nde darngal ɗo darata. Ngam Jibrilu man je ƴami annabiijo wi'ata, "Mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il." Ƴamoowo ɓuray ƴamaaɗo. Minin pat min anda. On o wi, "Fa akhbirni an amaratiha." To hokkam kadi alaamaaji darngal man. On wakkati mo wi'ata, "An talidal amatu rabbataha, wa an taral hufata al alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyani." Amma wala mo andi nda yende darngal ɗo darata, wala yende man, wala goɗɗo man, sey Allah tan. Sey ni Allah hokki amin indiceji. To on yi kaza waɗi, darngal ɓadi. To on yi kaza waɗi, darngal dari. Yende darngal ma darata bo ɗum jumɓaare, amma jumɓaare ndey je faɓɓi jango ɗo, Allahu a'lamu. Nden, inna Allaha indahu ilmu sa'a, wa yunazzilul ghaytha, kanko jippinta toɓo. Jawmiraawo wi'ay yo, wa yunazzilul maɗar. Ngam ko waɗi, o wi'ay al maɗar ɗo jippa wakkati feere ɗo, be ko nafata ko leddi. So o wi, kanko on ɗo jippina al ghayth. Al ghayth kanjum to wari, fuɗnata fungoji, hebbinta gaawiiji, hebbinta maaji. Amma maɗar wakkati feere a tawan to yimɓe ɗon haa wonɓe haa village kam pat a tawan yende feere to toɓi, ɓe wi'an mon kay, irin yende ɗo ka je wulata gaawi on. Yende man to toɓi sey a tawa gaawi pat ɗo ɓeeɓa tan. Ɗo ɓeeɓa, to kanjum on maɗar. Amma sey Jawmiraawo wi al ghayth, ngam kanjum on warta be ko nafata ɓiɓɓe Adama ahyanan. Nden o wi'ata, "Wa ya'lamu ma fil arham." O ɗo andi bo ko woni nder renga. Ko ngam a wi'an jotta ay échographie ɗon. Ay ɓe ɗo waɗa scanner, ɓe hefta to ɗum ɓingel gorko, to ɗum ɓingel debbo, bisimilla, ɓe ɗo hefta. Ɗo kam, na ɗum gaybu. Ngam ɗume? Ay ɓingel woni haa renga man ɗo, Allah yoɓi malaa'ikaajo wari haa maako, windani mo ko, wato ajal maako, be kuugal maako, be koddirooji maako pat. Ɗo ka na ɗum gaybu, nde malaa'ikaajo fu andi kam. Amma ɓingel ɗo ka to mawni kam, ko o tammi laatugo? O laatan goɗɗo saalihiijo on na? O laatan buuɗaare on na? Modibbo o laatata na? Talakaajo on na? Marɗo njawdi na? Lamɗo na? A anda. Kanjum waɗi nde en anda ngaybu man. Goɗɗo feere danya ɓingel, ɓingel man to mawni, so o wasmita ko waɗi ma o heɓi ɓingel man. Ngam ɗume? Ɓingel man warti laati buuɗaare. Ɗo wonna mo inde. Ɗo ka to o andi no ngaybu kam, to wakkati ɓe danyan no ɓingel man, to o andi ka ɓingel ɗo to mawni fa wonnatam inde, o morlan no daande ɓingel man tan o mbara. Noy o wi'a debbo am danyi amma ɓingel man lori? Na haala timmi. On nde Allah ɓellitini Hidir ɗan ngaybu man seɗɗa. On nder jahaale maɓɓe man nde ɓe ɗo yaha, o yahi o tawi ɓingel, ɓikkoy ɗo fija nder maɓɓe, sey o laari gooto, o laari mo, sey o nangi daande maako, o morli. Annabi Muusa wi'ata mo, "A'a, ataktuluna nafsan, jotta a mbaran yonki je waɗanay Allah ko ɗumejum pat?" Nde o wari ɗo hokka Annabi Muusa réponse, nde o wi'ata ɗume? Ɓingel min mbari ɗo, saaro'en maako himɓe mumini'en on. Amma ɓingel man to mawni, dalila gedde maako, Allah yangitan saaro'en maako, kanjum waɗi min mbari mo diga jotta. Nay Allah ɓelliti mo be ngaybu man seɗɗa, ngam kala ko waɗi pat, nda Annabi Muusa ɗum annabiijo. Hidir man fu ɗum annabiijo, amma daraja Annabi Muusa ɓuri Hidir. Amma sey ni Allah hokki Hidir ko Annabi Muusa wala. Allah hokki Annabi Muusa ko Hidir man wala. Kanjum waɗi Allah wi'ata o dilla. Ngam ɗume bo? Annabi Muusa ɗon waazina, ɗon waazina yende feere, sey goɗɗo feere ƴamata mo, nder Banu Isra'ila kam mo on ɓuri andal? Annabi Muusa sey wi'ata min on ɓuri. Nde o ɗon wi'a ɗum kanko on annabiijo. Allah bo haa hollina mo yo, a'a, ɗo ɗum erreur on. Sey Allah wi'ata mo, a yahu haa maayo feere, a tawan jeyaaɗo amin feere ɗon haa ton, a yaha janga haa maako. On nde o dilli, nder kuuɗe Hidir ɗon no waɗa pat ɗum kayeefaaji on, Annabi Muusa anndaa ɗum. Ngam ɓe yotti hunduko maayo, ɓe waɗan jahangal man. Ngam naane man Annabi Musa yotti, wari tawi mo naane ma o ɗo taskana waɗugo jahangal. O wi'ata, nda, nda, nda ko Allah yerɓi yam. O wi'ata, bisimilla, min kam waɗan jahangal, sey a wara en dilla. Amma bo mi ɗo fooɗa noppi ma. Jahangal am ɗo be condition. Kala ko a yi mi waɗi pat, a maɓɓa hunduko ma, taata volu. Annabi Musa wi, bisimilla. Nden nde ɓe wari hunduko maayo, yimɓe anditi mo, ɓe teddini mo, sey ɓe hoosi mo dow koombuwal maɓɓe. Nden nde o nasti nder koombuwal man, sey o laari alluwa feere nder koombuwal man, sey o falti. Annabi Musa wi'ata, "Ɗo no banni bo? En wari haa ɗo, yimɓe ɗo teddini en, ɓe hoosi en meere, en wala ko en yoɓata, nden bo a wonna ɓe koombuwal fahin." Khidir wi'ata mo, "Mi wi'ay ma kala ko a yi pat taata a volwa na?" Irin man jotta a soodi moota ma kesa, ko balɗe ɗiɗi waɗay, sey a fotti be soobaajo ma feere, a roni, war mi ustine laawol, o nasti. O yehi nder moota man, sey o laari rétroviseur man ɗo, sey o yewi. No haala man? Mi tammi haa ɗon a jippinta mo. Haa ɗon a jippinta mo. To banni on kadi, sey o falti alluwa man. Ɓe dilli yeeso fahinta, o yi'i ɓinngel, sey o mbari. Ɓe dilli yeeso fahinta, ɓe tefi werneego haa yimɓe feere, nda ma, sey ɓe sali ɓe wernugo. Sey ɓe wurti ɓaawo wuro man, sey ɓe yi'i nda mahol feere yiɗi do'ugo. Sey Hidir wi'ata, "To, kuugal heɓi haa ɗo. En wara en darna mahol ɗo." Annabi Musa wi'ata, "A'a. Kadi en dilli haa yimɓe, ɓe sali amin wernugo. Nden ngam mahol maɓɓe nyanan, sey en wara en mo'itina." Hidir sey mo'itini. Nde o waɗa ɗo, o ɗo hokka mo kubaruuji man, ko o wi mo? O wi'ata, "Amma safinatu. Amma koombuwal je a yi mi aybini ɗo, ɓaawo maɓɓe laamɗo feere ɗon waran. O waran haa hunduko maayo ɗo, o laara kala koommbooje je wooɗi pat, je wala aybe pat, o jaftan. To koombuwal je a yi mi aybini ɗo bo, je miskina ɗon, atime'en on, wala ko ɓe mari sey kanjum man on. Min bo sey mi aybini koombuwal maɓɓe man ɗo, ngam to laamɗo man wari yi be aybe ni hoosata, kamɓe bo ɓe luttan ɓe ɗo nyaama nyamdu maɓɓe." Annabi Musa wi'ata, "Mi nani." Ɓinngel bo, o wi'ata ɓinngel bo, saaro'en maako laati muumini'en. Amma dalila kanko to o mawni, o laatan geddo Allah, geddal man ɗo bo wapan saaro'en maako, hanjum waɗi min mbari mo. Sey wi'ata, "Amma mahol je a yi mi darni ɗo bo, to ɗo man bo baaba feere on saalihiijo, nde wari maayugo, annda mo o accanta amaana njawdi ɓikkoy maako, sey o yahi o wasi ngaska. O iri njawdi man ɗo, o waɗi mahol dow maajum. Nden alaama on je hollinta ɓikkoy maako kamɓe bo to ɓe mawni, Allah longinan ɓe haa baaba maɓɓe iri njawdi maɓɓe, ɓe yaha ɓe wasa ɓe itta. Jotta mahol man to yibbi ɗo, njawdi man bo wangan, kanjum waɗi mi wi'a en mo'itina." Ase to a laati a saalihiijo, jotta ko en haɓata pat goɗɗo wi'ete, "Ay, min kam mi ɗo tefa ɗo ngam taata mi maaya ɓikkoy am yara bone." Wallahi to a huli Allah, ɓikkoy ma yarata bone ɓaawo ma. Jotta nda ɓikkoy ɗo, mo iri njawdi ɗo annda Annabi Musa, annda Hidir. Ɓikkoy man fu annda Annabi Musa, annda Hidir. Amma nde baaba maɓɓe o laati o saalihiijo, kamɓe bo to ɓe mawni ɓe laatan ɓe saalihi'en. Allah yerɓi Hidir wara mo'itina, wato haa baaba maɓɓe iri njawdi maɓɓe. To a laati a saalihiijo, Allah bo aynan ɓaawo ma. Taata hultoru ko ɗume. Taata hultoru ko ɗume. Way ngam ay a ɗo maaya, a ɗo acca ɓikkoy ma. To kanjum on o wi'ata ngaybu ɗo wala mo andi ɗum sey Allah. Nden ɓinngel man rewɓe no o ɓangata, ɓikkoy no o danyata, no o tammi laatugo ɗo kam sey Allah tan andi. Nden bo wala yonki andi ko faggititta jango ɗo. Jango to a yehi luumo no a sippata, wallahi a anda. Kay foti ma ɓaawo isha'i ɗo a wurta, goɗɗo feere tamda ma huunde feere, a anda. Fuu ɗo ɗon nder ngaybu, ko Jawmiraawo tan andi. E nonnon bo, wala yonki ki andi toy maayata ɗo, ɗo fuu wala. Jotta haa en woni ɗo pat, go'o en anda ma nde en maayata taw. En anda bo haa en maayata. Ɗum on sababu mayde amin en anda. A nyawan a maaya na? Haa dofta a maayata na? Haa saare ma na? A'a, be njamu ma a maayata na? A'a, a waran on a finata na? Wallahi ɗo fuu wala mo andi. Ɗo fuu wala mo andi. Ngam to ko moyjo pat andan no nda yende o maayata, wallahi a accan yarugo, a accan nyaamugo. E wi'a ma jotta ɗo lutti ma duuɓi 2, a maaya, a nyamdu ka timmi. Yarugo fu timmi. A ɗon laafa tan nonnon diga a maayi, haa a wara a maaya ma diga balɗe ma jinnay ma tema. Diga balɗe ma jinnay. To dalila maajum, ngaybu haqiqa, ngaybu ɗo, wala mo andi ɗum sey Jawmiraawo. Mi ɗo wi'a dalila wakkati, inchallah sey alarba warande min wara min tokkitina dow ko laarani ngaybu man, wato ko hollinta ma Jawmiraawo ɗo on andi ngaybu, o hibrini himɓe feere diga haa duniya ɗo fuu, nden bo huunde man sanjay ngam ɓe anda. Pat en tammi laarugo ɗum inchallah, asawere warande. Jotta kam ɗon wondi inchallah kala mercredi, vendredi be samedi pat hiddeko himɓe Makka warta. Mardi kam mi fotay warugo ngam fukaraaɓe ɗo wara janga haa saare. Mercredi ma fuu ɓe ɗo wara janga, amma mi sacrifie mercredi kam. Mi dingan warugo haa ɗo hiddeko himɓe Makka warta. Je ɗo ko min hefti haa darsi man ɗo ma, sey ɗo hawru en haa mbarjaari. Ko min woofi bo Allah sey ɗo yaafo en. Marɓe man Allah ɓeddan ɓe. Ɓen wala Allah waɗan ɓe dalila. Marɓe nyamaande, Allah hokku ɓe dalila no ɓe yoɓira. Wonɓe haa haya, Allah hokku ɓe dalila no ɓe mardira ci'e maɓɓe. Nyawɓe men, Allah hokku ɓe dama. Derɗiraaɓe amin waɗooɓe examen ji, Allah hokku ɓe sa'a no ɓe heɓira examen ji maɓɓe. E nonnon bo yiɗooɓe teegal, worɓe be rewɓe pat, Allah hokku ɓe teele barkanteeje be ɓikkoy barkante'en. Allah hokku en timmoode woonde. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.